Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Араионқәа рхадацәа ирзыӡырҩуп. Асоциал-економикатә зҵаатәқәа иҳазҭоу ашықәс актәи аквартал азы аусурақәа рылазшәа ирзааҭгылан араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа алархәны Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Асоциалтә ҵакы змоу анхарҭа 2023-25-азы акомиссиа шьақәырӷәӷәоуп. Ацхыраара рзыҟаҵоуп Донбасс иҭахаз рҭаацәарақәа. Аҳәынҭқарратә бызшәаҿы иара апрограмма иазоужьуп 5 миллион мааҭ аԥара. Анапхгаҩ ҿыц илԥылеит. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Анна Скишмариаԥҳаи аколлективи еибадырит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа алархәны. Атәылазы акрызҵазкуа асоциал-економикатә зҵаатәқәа ҳазҭоу ашықәс актәи аквартал азы аусурақәа рлызшәа ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Уи иалахәын иара убас аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа, Владимир Делба. Аилацәажәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳапрограммаҿ. Аколлегацәа, иахьа ҳзеиқәшәаз, хымз аԥхьатәи актәи аквартал ҳәа зышьҭоу мҩаԥысит, мҩаст. Убри имҩасыз аквартал аганахьала аусура шцо араионқәа рҿы. Ахадацәа ирдыруеит ибзианы аҭагылазаашьа, убри аҟынтәи аусура ҳалагоит. Арегламент шыҟоу жәдыруеит, 10 минут на одного руководителя. Это первый вопрос, подведение итогов первого квартала 2023 года. Потом в рамках второго вопроса «Разное» тоже кое-что из актуальных проблем обсудим. Аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭа 23-25-азы» акомиссиа шьақәырӷәӷәоуп. Уи ахантәаҩыс далхуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов. 2023 шықәса рзы аҳәынҭқарратә бызшәаҿы иара апрограмма иазоужьуп 5 миллион мааҭ. Аминистрцәа реилазаара иара убас ҳтәылахь иҭаргало, мамзаргьы аҳәаа иахырго арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа рквота шьақәнарыӷәӷәеит. Асиа ианылеит 13 хкы ахәшәқәа. 2022 шықәсазы аҭаацәара дуқәа рҿы ииз ахәыҷқәа инеизакны ирзоужьын 36 миллион инареиҳаны. Аԥара рзоужьын иара убас Донбасс аоперациа ҷыда аан иҭахаз рҭаацәарақәа. Аиҳабыра реилатәараҿынтә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аиҳабыра реилатәара хацыркын асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иажәахәала. Иара аминистрцәа ирылеиркааит 2022 шықәса рзы адемографиа аҿиаразы иҟаҵаз афинанстә цхыраагӡа атәы. Ари апрограмма хықәкыс иамоуп аԥсуа жәлар рырҿиара. Ҳара ҳганахьала аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ахԥатәи ахшара инаиркны 100 000 мааҭ аԥара рызшәара. Уи арепатриациазы аилак афонд аҟынтәи ауп ишрызшәахо, иҳәеит Аџьба. Убас ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны афинанстә цхыраагӡа ззыҟаҵаз аԥсуа ҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара 350-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Асоциалтә еиқәыршәара аминистрра имҩаԥнагеит апрограмма ишаҳәо ала еиуеиԥшым аусқәа ари апрограмма анагӡара азыҳәаны. Иаҳҳәозар, иҳазхысыз ашықәс азыҳәаны зынӡа иҳадҳкылеит 363 арзаҳал, урҭ рҟынтәи 362 ироуеит аҭаҳцәара арзаҳал алазҵаз, ироуеит ацхыраара. Урҭ рахьынтәи хҭаҳцәарак 200 000 мааҭ роуеит, избанзар урҭ рҟны ҩыџьа-ҩыџьа ахәыҷқәа иит. Иара ииз ахәыҷқәа рҟынтә иаҳгозар, 183 урҭ аҷкәынцәа роуп, 172 аӡӷабцәа роуп ииз. 2022 шықәса рзы аҳәынҭқарратә программа «Анхара 2022» шынагӡаз атәы ажәахә аҿы дазааҭгылеит Руслан Аџьба. Иазгәеиҭеит ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан анхара аахәараҿы ацхыраара зырҭаз ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 150-ҩык ишреиҳау. Иҟоуп иара убасгьы ирзыршәо аԥара иаҵанакуа анхарҭатә ҭыԥқәа ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан аԥшаара злымшаз, аха сынтәа ишеиқәшәаз. Убас ари апрограмма ала Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инхо ацхыраара рыҭан. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәеит, «Анхара 2023-2025» апрограмма иазоужьу аԥара атәыла ахада иусԥҟала ишышьҭыхыз. На 23-й, 24-й, 25-й год предусматривается уже по 60 миллионов рублей, то есть 180 миллионов рублей на 3 года. Также увеличили размеры финансовой помощи. То есть, если на заявителя было 500 тысяч и 100 тысяч на каждого члена семьи и не более 1 миллиона, то На этот раз уже 700 тысяч рублей на заявителя и плюс 100 тысяч рублей на каждого члена семьи и не более 1 миллиона 200 тысяч рублей. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари апрограммақәа иахәҭоу ахылаԥшра рымазарц шахәҭоу, ацхыраара зҭаху зегьы ироуроуп, иҳәеит иара. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркыларц азы ирыдгалан Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыдаҿы иҭахаз Аԥснатәылауаа рҭаацәарақәа афинанстә цхыраагӡа рзыҟаҵара. Убас Торгашоваа рҭаацәара миллионк мааҭ аԥара рзышәахоит, иара убасгьы Адам Лагәлаа ихшара есымза 10-10 нызқь мааҭ аԥара рзыршәалоит. 18 шықәса анаҩс аҵара рҵонаҵгьы уи ацхыраагӡа роулоит. Беслан Липартиа иҭаацәара ракәзар, ирызшәахоит 500 нызқь мааҭ аԥара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа дазааҭгылеит тематикала ирзарбаз аплан ахьынӡанагӡо. Иара аҳәынҭқарра аҟынтәи асахьаркыратә литературеи егьырҭ аҭыжьымҭақәеи аус рыдуларазы ироуа ацхыраара. 421 кьыԥхь бӷьыц планла иахьҳадыз иҭҳажьит 321 кьыԥхь бӷьыц. Уи ааизакны иҳәозар, 80% план наҳагӡеит. Иҵегь ҳалшон аҟаҵара, аха абра шәҟәык цәырҵит, ахә акыр иҳаракын. Убри аҟынтә уи ашәҟәы, егьырҭ ашәҟәқәа ааныжьны, убри ашәҟәы ҭҳажьыр акәхеит, уи ашәҟәы аплан иалаӡамызт, аха хымԥада иҭыжьтәыз акы акәын. Убри аҟынтә, аха иара ашәҟәы ахаҭа аҿыгҳарагьы, асахьагьы, ақьаад зегь рыла ахарџь рацәаны изгоз акы акәын. 10% инаҳамгӡаз рҟынтәи 15, 12% уахь инханы иҟоуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ахәыҷқәа ирызку алитература аҭыжьра азҿлымҳара арҭарц азы. Ари азҵаара аганахьала Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара бзиа шрымоу. Абас аҳәынҭқарратә план шьақәырӷәӷәаны, аҟәрышь азоурыжьуа, иҭрыжьуа, насгьы авторцәа, ашәҟәыҩҩцәа ауалафахәы, агонорар роуа, џьаргьы иҟаӡам иахьынӡаадыруа. Насгьы ажурналқәа иҭыҵуа, Битлостәи ажурнал ҳәа зыхьӡ-зыԥша ҳаракыз Совет ҳәынҭқарра аан, урҭ зегьы 100 000, 200 000 ҭыҵуазгьы, уажәы 1000, 2000, 3000 иреиҳаны иҭыҵуам. Убырҭгьы еиԥхарсы аспонсорцәа ирышьҭоуп аҭыжьра азыҳәа. Ҳа ҳҿы макьана анцәа илушьоуп, ажурналгьы аҳәынҭқарра адгылоит, ахәыҷтәы журнал, алитература журнал «Алашара», агазеҭқәа. Аԥсуа бызшәа арҿиара афонд аусура, рыгәҭакқәа, иахьа аус здыруло атәы дазааҭгылеит уи аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Илҳәеит афонд аусзуҩцәа рыгәҭакқәа шырацәоу аԥсуа бызшәа арҵаразы ирласу акурсқәа раартра инаркны ахәыҷқәа рхатәы бызшәа радыԥхьаларазы амультфильмқәа аԥсшәахь реиҭагара, еиуеиԥшым аҭелқәа рҿы ахархәара ззыруа адҵақәа рҿынӡа. Раԥхьаӡа иргыланы ҳазлаго, аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵаразы ирццакуа акурсқәа ҳрылагоит. Убарҭ акурсқәа реиқәыршәара азыҳәан, нас уи шәара ижәдыруеит, Аԥсны аҳәынҭқарра усбарҭақәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аԥсуа бызшәа еиуеиԥшымкәа ирдыруеит, шьоукы ибзианы ирдыруеит, шьоукгьы ихьысҳауп. Убри аганахьала аусзуҩцәа ирҵартә еиԥш, ԥшьымз иалагӡаны ирццакуа акурсқәа рымҩаԥгара ҳалагоит. Ҳара иҟаҳҵеит акласстә уадақәа ҩба, иара убасгьы Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху аԥышәара рҭиуеит, ишыжәдыруа еиԥш, аха абызшәа ахьырҵо ыҟаӡам. Убри аҟынтә убарҭ абызшәа дырҵаразы иҟаҳҵоит акурс. Са сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ртелефонқәа иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа хәлаанӡа изҭатәоу рпланшетқәа, ртелефонқәа рҿы дара рхала ирҵартә, ацхыраарагьы рымҭакәа рнапала ирҵартә еиԥш, убас аҟаҵара ҳаҿуп, аҵыхәтәанынӡагьы инаҳгахьеит. Уи ҟалар, нас електронтә иахьабалак ироуртә иҟалоит, приложение ҳәа изышьҭоу адҵа ауп, убри аганахьала ахәыҷӡақәа рзы исҳәарц исҭаху. Иҟаҳҵоит алабҿабатә хархәагақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷы дызусҭзаалак сахьалоуп, еиҳарак иара раԥхьаӡа иргыланы иибо ала аҵара далагоит, иҟаҳҵоит аплакатқәа ҳәа изышьҭоу. Уи аԥсшәа ахәыҷы идыруазаргьы ҟалоит, изымдыруазаргьы ҟалоит, иара зегьы рзы еиԥшны. Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит аӡыргарақәа ахылаԥшра шаҭатәу, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ишырацәоу акыдҩыларақәа, убри аан зегьы тәым бызшәала ишцәажәо, аԥсышәала акыдҩыларақәа ыҟазаргьы агхақәа шрымоу. Идәқьанума, каҳуажәырҭоума, мамзаргьы изакәу узеилкааӡом, абрендқәа рыхьӡқәа анҵаны, хымԥада, нас уи апарламент аҿы иазхәыцроуп, уи нас ишыриашатәу ҳара ирыдаҳгалоит авариант бзиақәа, нас аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит ахадара, ақалақь ахадара, ҳара ҳрыцхраарц азыҳәан, иԥсышәала ианугьы ииашаны, ак хамҭаӡакәа анҵаразы. Аҵара министр Инал Габлиа дақәшаҳаҭымхеит аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәаз. Иара игәаанагарала, аҵара министр ахь еиқәдыршәаз ашәҟәқәа рыман инеир акәын, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ирықәшәо ашәҟәқәа еиқәзыршәо аминистр ауп, иҳәеит Габлиа. Арҵага шәҟәы, мамзаргьы аудио шәҟәқәа ахәыҷқәа рзы, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы, уигьы макьана иҳмаҳаӡац, ргәы иҭоуп. Насгьы хыхь уахәаԥшуазар, аҳәынҭқарратә аилак абызшәатә политика азы изрыдуи? Иоуп аҵара аминистрра, иоуп апедагогикатә институт, урҭ аусқәа зыӡбаша. Аҵара аминистрра ишьақәнамырӷәӷәазар, адырра амамзар, ақәшаҳаҭра амамзар, ахәыҷбаҳча ма ашкол ахь иҳазнагаӡом. Уи еилкаау усуп. Уи адагьы адубляж, уи бзиоуп, уи ҳақәшаҳаҭуп, аха уигьы макьана рпланқәа уаҳа иҳмаҳаӡац, иарбан фильмқәоу, иарбан мультфильмқәоу. Раԥхьатәи сышәҟәы, ус иахьӡуп, иарбоуп 350 000 мааҭ. Уигьы зларыԥхьаӡаз макьана исыздырӡом, уи зааго, ишыԥхьаӡо адырра ҳамаӡам. Ахәыҷқәа рзы аплакатқәа, ма лабҿаба ҭхархәагақәа. Уигьы аус аҵара аминистрра иаҿуп. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа, хышықәса рыҩнуҵҟа ҳазҿыз маҷӡам, ахәыҷқәа рахь иразнаҳгахьоу ыҟоуп, иҵегь иацаҳҵар ҳҭахуп. Изаҳзымдыруеи? Макьана, сара макьана уҩыза аилкаара сымаӡам. Ҳара ҳаплан иаӡар иаҳа еиӷьзар ҟалап, избанзар ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит, дара арҵага шәҟәқәа шракәым акьыԥхь иаздырхиаз, имарианы ахәыҷы ихатәы бызшәа злаиҵаша, агәыбылра злаикша шакәу. Ҳхы мҩаԥаҳгон аминистрцәа реилазаара, азакәан, ирымоу азакәан инақәыршәаны, дара ишҳарҳәоз ала, ҳахысит апроцедура иаҭахыз зегьы, аҵара аминистррахь уи нашьҭтәуп ҳәа ҳарҳәазҭгьы, хымԥада ҳара уахьгьы инаҳашьҭуан. Уаанӡагьы аҵара аминистрреи ҳара аԥсуа бызшәа аҿиара афонди аус еицура бзиа ҳаман, иҟан егьырҭ аминистрцәа раангьы, хымԥада, аԥынгыла ҳамаӡамызт. Иҟаҵан акомиссиа иҷыдоу аҵара аминистрраҿы ҳара иааҟаҳҵоз зегьы, убри акомиссиа рыдыркылон. Ҳара, иаҳҳәап, арҵага иадҳәало алитература ҟаҳҵаӡомызт, ҳара абызшәа злаҳарҿиаша, урҭ рхы иадырхәаша ахәыҷқәа аҵара аминистрра иҟанаҵо, хымԥада, азхаӡом, избанзар аҳәынҭқарра иҵегь ирацәаны инарҭбааны иҟаҵатәуп, ахәыҷқәа иахьеи уахеи аԥсшәа азымдырра зыҟоу убриоуп, урҭ рзы хазы ҷыдала ирбо, ираҳауа, изхәаԥшуа, ԥсышәала иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Аиҳабыра ишьақәдырхоит 2025 шықәса рзы аԥсуа бызшәа аҿиаразы ирыдыргалаз аплан. Аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа ируакын Гагра араион Сандырԥшь аҳаблаҿы игылоу 13 гектар зҵазкуа аԥсшьарҭатә ҩны Ԥсоу ихатәаны аҟаҵаразы аилаӡара ашьақәыргылара азҵаара. Аҳәынҭқарратә мазареи ахатәреи рзы аусбарҭа аиҳабы Беслан Кәыбраа иҳәеит, 2016 шықәса рзы ҩ-наплакык рахьтә акы аицлабра ишаиааиз, аха уи анаамҭаз аҳәынҭқарра аԥара шаланамгалаз, уи азы аусӡбарҭа аӡбамҭа аднакылеит даҽазнык аицлабра аиҿкааразы. Условия приватизации определяются правительством Абхазии. Поэтому, учитывая, что уже много времени прошло после этого, естественно, акт оценки на 2016 год потерял свою силу. В соответствии с законом об оценочной деятельности оценка действительна только в течение одного года. Мы считаем необходимым представить на ваше рассмотрение условия конкурса. Мы провели повторную оценку, не мы, вернее, провели повторную оценку, оценочная комиссия, оценочная компания, которая действует в соответствии с законом об оценочной деятельности. И сегодня предлагается стартовая цена для конкурса в 150 миллионов рублей. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ахәшьаратә комиссиа иқәнаҵаз 150 миллион мааҭ аԥара шмаҷу, раԥхьатәи ахә 500 миллион мааҭ ҳәа ишьақәдыргыларц. Уи азы аминистрцәа зегьы рыбжьы арҭеит. 500 миллионов рублей. Оценщики оценили в 150, но это неверно. У нас много оценочных организаций разных. При всём уважении к ним, очень часто их оценки не устраивает государство. Всего-навсего. Вот это нам надо иметь в виду. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Афедералтә Еизара анапхгаҩцәа апарламентаризм амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Хаҭала Афедерациа Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко лыхьӡала иҟаҵоу адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рпарламентқәа русеицура иабзоураны азин база иахәҭоу аҩаӡара шаиуа. Аџьеи аҿар реиҵааӡареи, шықәсы рацәала лазааԥсареи, атәылауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла лалахәреи рзы Ҷлоутәи абжьаратә школ аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Џьулиета Хәытланӡиаԥҳа иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Анаҩс Кьышьмариаԥҳаи аколлективи еибаирдырит. Анаҩс Кьышьмариаԥҳа ауаҩы изинқәа рыхьчара лнапы ианҵан Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны. Лаша Ашәба уаанӡа ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианыз Асида Шьаҟрылԥҳа апарламент ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәы ланеишьеит. Иазгәеиҭеит лара лԥышәа ахархәара шаиуа ҳаԥхьаҟагьы. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу илзыҟаҵаз агәрагара ҳаракы иҭабуп ахылҳәааит. Иазгәалҭеит лԥышәеи лдырреи лусура ҿыц аҟны хымԥада лхы ишалырхәо. Аусура иацнаҵоит Жәларбжьаратәи аҵарадырратә туристтә форум. Уи аусура аҩбатәи амш азы еиҿкаан амастер-классқәа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь астудентцәеи иара убас Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рышкол хәыҷқәа рзы. Ари аколлеџь аҿы аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа разыҟаҵаразы хымзтәи акурсқәа ирхысуеит. Быжьшықәса ирылагӡаны араҟа 1000-ҩык инареиҳаны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа азыҟарҵахьеит. Астудентцәеи аҵаҩцәеи рзы атурист форум акраҵанакуеит. Сара агәаанагара сымоуп абри имҩаԥысуа амастер-класс. Иҿыцу аинформациа ҳанаҭоит ҳа, ҳаԥхьаҟа ҳажәлар ирыхәо џьара акы шыҟало. Аҵара ашьҭахь исҭахуп аусура салагартә еиԥш, иаҳауа аинформациа ҳхы иаҳархәоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы даҽа ӡыргара ҿыцк. Мшаԥымза 27, 30 рзы атеатр ахәаԥшцәа ирыднагалоит аурыс шәҟәыҩҩы Степан Лабазюров иҩымҭа иалху акомедиа «Аҭаацәа рпатреҭ атәымуаҩ далархәны». Қәыргылаҩыс дамоуп Алхас Шамба. Аспектакль алахҿыхра ацуп аԥсҭазаараҿы амаҷ азы ауаа анзеилибамкаауа, уи иахылҿиаауа аҭагылазаашьа иазкуп. Ирацәоуп узырхәыцуа, алаф, ахәмарра, аччара ақәыргыламҭа иаҵоу. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, уахынла 10-15, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.